Le yenye yendawo yodederhu lweevenkile etyhuthulweyo kwizixholoxholo zakulo nyak'uphelileyo. Ezinye iivenkile zisavaliwe. Abo bazama ukunqanda olu dushe babalise ngokwaqhubeka ngethuba abahlali bezitapele ezivenkileni. We were somewhere down here, and then there was a group of about maybe 2,000 this side, another 2,000 this side, another maybe 2,000 this side. And then they started by destroying the butcher there at the corner, and then they come down. We fought with them here by the corner while they were trying to enter the bottle store. They ended up managing to go inside the bottle store. They loot all the liquor, they started drinking the liquor. Inkokheli yabahlali enike ubungqina kule komishoni ithe intlupheko egquba kulo mmandla inefuthe etyhuthulweni kweevenkile. There's an onus on all levels of society to deal with the socio-economic inequalities that we have. Of course, it is our responsibility to protect, try to enforce these rights, also to monitor these rights, to make sure that we have a handle and an understanding of what the situation is that people are living under. Le komishoni ithi urhulumente kufuneka zame ngandlela zonke ukuphelisa intlupheko nentswela-ngqesho ukuze uluntu lungazibandakanyi kulwaphulo-mthetho.